como lo dicen con gracia. Viene bien machada. De mar. Oh, qué bonitas. Oh, qué lindo. Wow. Es cumpleaños hoy. Ya, cuéntalo. ¿Ya viste tu sobre? ¿Ya viste tu sobre? Estos son frijoles negros. Y esto pueden hacer un dibujo así en la casa. Y pintura y pintura ya. ¿No la silla para allá? ¿Quieren ir? No, ya. Para divertirnos, porque si me gritan que soy otra vez la mejor mamá, siquiera eso. Ya vas a escuchar ahí. Está bien entretenido, ¿eh? Por... ¿Verdad, Ibe? No nos ponen a brincar. No, 5 segundos. Ya hasta se quiere apagar el fuego. ¿Vas a comer? ya. Oh, ¿con fresas? Lo voy a probar. Alma, dinero sin el medio, por favor. No, y así es Emma, ¿ves? ¡Solicito un novio valiente! Y ella le agregó. No dibujar, pero así como cosas de manualidades. Ella dijo que iba a hacerte tortillas todo el mes. Levanten las manos los ganadores. Y dale con lo mismo. Levanten la mano los ganadores. Te voy a dar de lado abajo. Voy a dejar de hacer un palo. El otro, creo que es de ahí. Oh, a ver. ¿Y el tuyo ya, Letzi? ¿Qué? ¿En la mano o el Levanta la mano que quieres. Tu premio. Aquí están tomándose su premio los ganadores. Espérame, los que jugaron ni levantaron la mano, los que echamos la nariz. Somos los que levantaron la Y los que echaron porra. Ya ven, aquí está lo que me gané de la porra. Sí, ya. Ya que acabe. No, dice que levanten la mano los que echaron porra y levanten. Ya no va a salir, ahora le voy a cobrar por cada segundo en su video. Ahora sí, no es fácil. ¿Qué siente ser ganadora? ¿Siente frío? A salud de Laila. Laila. ¿Dónde está Laila? Ahí está Está Laila. cumpliendo años, ¿verdad? Laila. Ok, Derek va a estar del otro lado y yo de este lado. Vamos a aventar la pelota y ustedes tienen que correr. Yo lo puedo para aquí. Ok, sí. Aquí lo puedes jugar. ¿La pelota no la tiene de tocar? No, no las tiene que tocar. Ah, ¿Me vas a ayudar? ¿Ah? ¿Qué? Ajá. Pregúntalo. Ahorita que venga Derek.
El ponchado. Saluda. ¿Te puedo ver? 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ayla. Happy birthday to you. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Unos años a Laila, cumpleaños feliz, Dios te dé buen salud, bendiciones también, que te cuide y te guarde para siempre, amén. ¡Bravo! De nada, Ibe, thank you for coming. Pues hoy, ya que Laila cumpleaños entre semana, pues hicimos taquitos, hicimos al pastor, hicimos carne asada. Como ven, casi todo se acabó, así es que qué bueno, porque a veces nos queda comida. Roberto estuvo haciendo aquí unos tacos en la parrilla. Sacamos la ollita para tomar café porque está fresquecito el día. Aquí quedaron los globitos de Laila. Estuvimos bastante tiempo jugando juegos con los niños. Bueno, los grandes jugaron con los niños y estuvo bien divertido. Aquí quedó lo del café, el pan. Ya, como vieron, pues estamos en la fogata también, calentándonos un rato. Así quedó lo del cafecito. Galletitas, había pan. Así es que gracias a Dios. Gracias a Dios, así fue este día. Tuvimos visita, que cebollita. Esta es la cebollita que quedó. Aquí quedaron los rábanos, cilantro, pepino, aguacates, queso Oaxaca, limones y aguacates. Una salsita que me quedó picosita. Ahí pusimos gelatinas y otras cositas y ya todo se acabó, pero qué bueno. Oh, ¿Tomando? Ahí te voy a poner. Oh. ¿Cómo que la go? No, Mauricio, no. ya lo venta. Uy, bueno, luego. Mucho más niña ya. Hoy es día 3, aquí está doña Leli con nosotros. Estamos tomando un café y un pan tostado. Con mermelada de naranja que ya me la acabé. Con mermelada de naranja. Le pasó lo que a mí me pasó con mi mamá. Cuando me la probé, me gustó mucho. Pero yo no le voy a ir a comprar un frascote. Aquí están los niños desayunando con el cafecito. Salimos a caminar a otro pueblito aquí cerca. Vinimos a buscar los lentes para ver el eclipse solar, pero no encontramos ya. Solo doña Leli trae algunos que ellos compraron allá en Nueva York. Y aquí andamos caminando esta mañana de lunes, que todavía seguimos de vacaciones, ¿verdad, Emma? ¿Contenta?
Desayunamos en la casa, salimos a salí a limpiar un poco el patio, limpié un poquito la casa y nos salimos un rato a caminar. Bueno, Ajá. entonces yo sí decía, ¿cómo? Ajá. Don't look. Tú, Jessica. I can see like the moon. Charlie, I can see it. No veas, Shirley. Sin los lentes. Emma, don't let also out. Oh, sí. Don't let also out. A ver, let me see. It looks like a half moon. But it's really cool. Sí. Yo creo que algunos lugares ya de estar oscuro. Sí, usted. Terminar este día y despedir a Doña Arely, estamos haciendo unos taquitos de cecina bien rica, con tortillas de mano, queso Oaxaca, rábanos, salsita que quedó de ayer, quedó bien rica. ¿A quién? ¿A quién Doña dije? Arely, porque yo no soy su tía. Su tío, don... ¿Cómo se llama? Se me olvida su nombre. Hay celos aquí. Wow. Su tío, ¿Cómo tu tío? ¿O mi tío Rafa? Ah, tu tío Rafa, claro. No, su tío Rafa sí le dice tío Rafa, a mí no. Yo soy Doña Arely. Aquí hay celos, como pueden ver. Ahí está la cecinita, aquí está la última tortillita. Estábamos viendo el eclipse y nos metimos a comer porque ya hacía hambre. Pues ya fuimos a dejar a la tía de Roberto a la parada del autobús. Y ahorita lo que vamos a hacer es que vamos a limpiar aquí, ya que no habíamos limpiado. Hoy la pasamos más allá adentro. Y luego salimos a algunas tiendas y regresamos a ver lo del eclipse y a comer. Así es que ahorita Roberto y yo vamos a limpiar aquí afuera, donde pues gracias a Dios ayer pudimos tener una reunión con la familia, ya que Laila quería pues tener a la familia por su cumpleaños, gracias a Dios. Entonces fue así como de rápido, como ya nada más a la familia para que pudieran venir a pasar un rato. Son blancos, así es que los puedo poner en cloro cuando terminamos. Aquí está Roberto guardando las sillas. Usamos esas sillas y ya nada más ahorita vamos a recoger todo. Parece que sí nos supo el cafecito porque se acabaron los vasos. Así es que, porque estaba bien fresquecito ayer. Hoy está más rico el día, no está tan caliente, tan frío. Ayer estaba más fresco. Andábamos con chamarra. Sí, lo vamos a lavar. Se tiró café. Aquí es donde estábamos sentados ayer en la fogata. Así quedó. Ya nada más quedaron aquí las sillas de todos los que estaban aquí sentados. Estábamos rodeando aquí la fogatita porque sí estaba bastante frío, la verdad. Estaba fresquecito. Acercamos el columpio. Oh, ahí están las cenizas de lo que estábamos quemando. ¿Te divertiste, Laila? ¿Sí? ¿Qué tienes en la cara? Oh, un sticker, una estampa. Aquí estuvimos anoche y ahorita ya vamos a limpiar. Roberto siempre que va a México le gustan mucho estos sillones y no se dio por vencido hasta que los encontró y los compró. Así es que aunque no esté en México, nos sentimos como en México cuando estamos acá afuera platicando con estas conchitas, unas mecedoras. Poco ya va quedando limpio. Ya doblamos la carpa. Ya nada más nos queda meter los sillones que van adentro, que son esas sillas.
Ya recogimos toda la basura, la mayoría. Y ahí está Oso. Oso. ¿Vas a meter las conchas? Suave, ¿eh? Emma me tenía aquí los huevos batidos, perdón, cuando vine para la cocina porque estaba lavando los sillones. Ya tengo aquí el huevo batido, ya tengo aquí afuera la harina de pancakes, tengo avena aquí afuera, entonces ya solo voy a mezclar esto con leche y huevo y ya entonces esto lo vamos a poner. Ya prendí aquí el sartencito donde vamos a poner el huevo, pero ya ella me ayudó a hacer esto y entonces eso es bonito. Dejar que nos ayuden en cosas de la casa. Desayuno, unos pancakes con fresas y crema batida. Este es el de Laila, pero no ha bajado. Son los primeros pancakes chiquitos que hicimos con Emma. Nos pasaron un poquito, pero este el huevo, las fresas. Ahora es un licuado de fresa. Aquí está su fresa con merengue y su licuadito. Pues ya fuimos a la tienda, ya regresamos con Roberto porque ya llegó el del trabajo y ahorita estoy terminando de preparar la ensalada de frutas que voy a llevar para la iglesia, baby shower. La ensalada sería así, tiene manzana, tiene nueces, pasas, uvas, fruta en conserva y ahorita le estoy poniendo fresas frescas. Esta es la que voy a llevar para la iglesia, ya tiene todo lo mismo que esto excepto las pasas, por si no les gustan a todos, pero esta la voy a dejar en la casa porque a Roberto le gusta con pasas. Y esta ya nada más le estoy poniendo fresitas encima para la decoración. Y eso es todo. Ya nos vamos a ir a la iglesia. De mayor. Ay. Estaba tirando el hilo así de algún... Tirando piedras está. Preséntese a tomar la foto. Claro. Pues para terminar este video, ya hoy es domingo, fuimos a la iglesia y vamos a asar una carne allá afuera. Tengo carne enchilada, tengo bistec. Roberto fue a traer el carbón ahorita. También rebané unas calabazas para ponerlas así en el asador, nada más que se medio pasen. Tengo elotes, tengo coditos con queso. También hay pollo aquí que podemos pasar en el asador. Y estoy asando chiles para hacer una salsita en el molcajete. Así es que eso es lo que vamos a hacer ahorita. Y vamos a estar allá afuera con las niñas toda la tarde, ya que está soleado y está bonito el clima.